skulum hér skoða aðeins sýrustig og tengsl þess við H3 og plus jónir og H-minus jónir. Þegar við setjum sýru út í lausn þá eykst magn H3 og plus jóna. Svo táknaði það svona styrkur H3 og plus fer upp, sem sagt hann eykst. Þetta sýnt í myndböndum sýrur og basa. Þegar við setjum basa í lausn og þá er það svo aukt, þá eykst styrkur OH mínus jóna. Í hreinu vatni pínulítið magn af báðum þessum jónum. Í hreinu vatni þetta jafnvægi hér í gangi. Sem sagt, vatn sjálf jónað sem kallað örlítill hluti af vatnssameindunum á formi H3 og plus og H-minus jóna. Og af því að það ekkert í þessu annað en vatn, þá náttúrulega jafn mikið af báðum. Fastin fyrir þetta, jafnvægisfastin fyrir þetta kallast vassfasti, táknað með vaffi eða tvöfalt vaffi, og sem sagt styrkur H3 og plus jónanna sinnum styrkur OH mínus. Og þetta 1 sinnum 10 í mínus 14. Vatnið ekki í jafnvægisfastanum því að vatnið vökvi. Þannig að styrkur þess alltaf sá sami. Og öllum þetta mjög lítil prósenta af vatninu í heild. Það eru yfir 55 og mól í hverjum lítra af vatnssameindum í hreinu vatni, en þessar H3 og plus og OH mínus eru 1 sinnum 10 í mínus 7. mól per lítra, sem sagt vel minna en 1 milljónasti af heildastyrk vatnsins. Þessi vatnsfasti þýði sem sagt að styrkur H3 og plus og OH mínus 1,00 sinnum 10 mínus 7. mólar í hreinu vatni. Og þetta enda við 25 gráður. Vatnsfastin breytist ef hitastigi breytist, eins og allir jafnvægisfastar. Og nú vorum við að segja að þegar við setjum sýru í lausn þá eykst styrkur H3 og plus jóna. Og þetta jafnvægi hlýtur þá að ganga aðeins til vinstri. Þetta eins og öll jafnvægi ef við breytum einhverju magni, ef við bætum núna við styrk H3 og plus, þá hlýtur jafnvægið að þokast aðeins til vinstri, eitthvað af nýja H3 og plus magninu hvarfast, frekar lítið samt, og OH mínus magnið, af því að við bætum ekki við OH mínus, hlýtur líka minka. Og þetta öfugt ef við setjum basa í lausn, þá eykst OH mínus magnið, jafnvægi gengur aðeins til vinstri og H3 og plus minkar þá. Margfeldið á þessum tveimur verður hins vegar sama. Þannig að ef að ég hef sett nógu mikla sýru í lausnina til að mólstyrkurinn á H3 og plus sé 1 sinnum 10 mínus öðru, þá fer OH mínus niður í 1 sinnum 10 mínus 12. Lausnin súr, þá meira H3 og plus en OH mínus, en margfeldið verður samt alltaf sama talan. Svo þetta öfugt fyrir basíska lausn, þá OH mínus styrkurinn meiri en H3 og plus.
þessar tölur vilja oft vera svona lágar tölur og því hefur verið skilgreint hugtakið sýrustig sem er þess að pH og það er hreinlega þannig að sýrustigi var skilgreint sem mínus logarithmin af styrk H3 og plus jónana þannig að til dæmis ef að styrkur H3 og plus er hérna sem 1 sinnum 10 mínus 3 þá er pH 3, þetta er alltaf að slá inn í reiknivél og hreinlega á reikna á sama máta hefur verið skilgreint pOH sem mætti kalla basastig en er samt bara kallað pOH það er mínus logarithmin af styrk pOH mínus jónana og það þarf ekki flóknar útleiðslur til að sjá að vegna þess að margfeldið á þessum tveimur styrkjum er 1 sinnum 10 í mínus 14 ef ég tek mínus logarithma báðum með en jafnaði merkisins þá fæ ég að pH plus pOH er jafnt á 14 Þetta getur oft verið gagnlegt í ýmsum útreikningum fyrir sýrur og basa. Sem sagt sýrustig er skilgreint þannig að það er mínus logarithmin af H3 og plus og öfugt við sýrustig er í rauninni pOH sem er mínus logarithmin af OH mínus og þessi tvö samanlögð eru 14. Svo sögðu við hérna ofan líka að ef að lausn er súr, þá er meira af H3 og plus í hlutleysi lausn var jafnmikið af H3 og plus og OH mínus eða 1 sinnum 10 mínus 7 þannig að þegar að pH er 7 þá er lausn hvorki súr né basísk ef að styrkur H3 og plus x verður satt hærri en 1 sinnum 10 mínus 7 þá lækkar pH-ið hér er allir með 1 sinnum 10 mínus 3 sem er tölvert hærri tala en 1 sinnum 10 mínus 7 þetta er 0,001 meðan að 10 mínus 7 er 0,60 og svo 1 þá er pH-3 þannig að pH lækkar þegar styrkur H3 og plus x Þannig að ef að pH er minna en 7, þá erum við með súralausn. Og svo öfugt þá, ef pH er meir en 7, þá er lausnin basísk. Og sjálfsögðu helst þetta í hendur við pOH, í hlutlausli lausn er pOH náttúrulega 7. pOH í súri lausn er stærri en 7. Og pOH í basískri lausn er minn en 7.